Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ арӕзтцӕуӕг объекты Джусойты Константины инспекцион азылд. Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ, кӕронмӕ бахӕццӕ сты ерыстӕ практикон ӕхстӕй. Галаты Борисы музыкалон драма «Нарты Батрадз» Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уралы хсӕн фидар кӕнынц культурон ахастытӕ. Иумиагӕй хъуамӕ ӕххӕст цӕуой ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны домӕнтӕ, банысан кодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин йӕ азылды рӕстӕджы Инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объектыл. Уый бынаты базонгӕ куыстыты гъӕд ӕмӕ темптимӕ. Кӕронбӕттӕны хатдзӕгтӕ сарӕзта йӕ азылдӕн ӕмӕ йӕ фиппаинӕгтӕ загъта нӕ исӕн къордӕн дӕр. Хицауады сӕрдар инспекцион азылд райдыдта Козаты ӕфсымӕрты уынгӕй, цыран знон ӕрцыд ӕнамонд хабар. Ӕмкусджытӕй сӕ иу зӕххӕй ӕртӕ метры бындӕр кусгӕ фӕцис сыджыты бын. Иннӕ кусджытӕн сӕ бон ссис уымӕн ӕвӕстиатӕй баххуыс кӕнын. Уынг хӕрзарӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ ам ныридӕгӕн баконд ӕрцыд стыр куыст. Фӕлӕ куыстытӕ цӕмӕй фӕцырддӕр уой, уымӕн ныхдур сты уынджы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг. Автомобилон фӕндӕгты арӕзтад ӕмӕ эксплуатацийы фӕдыл комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрджытӕй цалдӕр сты къӕвдайы доны канализацийы пъланмӕ гӕсгӕ куыд арӕзт цӕуы, уый ныхмӕ. Уымӕн ӕмӕ уый цӕуы сӕ кӕртыл. Афтӕмӕй сӕ бахъуыд канализацийӕн ӕндӕр фӕндаг агурын, фӕлӕ ам сыджыт фӕлмӕндӕр кӕй у, уымӕ гӕсгӕ кусджытӕй сӕ иу бахауд йӕ цардӕн тӕссаг уавӕры. Мӕн сидӕртӕ досконал нал кӕмӕндӕр сӕ бамбарын кодтон, мӕн афтӕ у, мӕн афтӕ у, уалӕ кӕройнаг хӕдзармӕ дӕр базыдтӕн, стӕй сӕ дыууӕ хӕдзармӕ дӕр базыдтӕн, ӕз уӕддӕр цы загътон, ливневкаджы мах куыннӕ саразӕм, уӕддӕр зӕн дон усырдӕм ссӕуы, ӕмӕ зӕн уӕддӕр затъаплибот кӕнджын мӕм зӕн иннӕ ссӕджысту, лӕгъстӕ кӕнджысту, там нын трубон фпор. Нивкаку нӕ нӕ бахтой, мӕнӕн та тыххӕй мӕ бон исыс. Ошовенгейдай куы ныуазӕм нӕ ливневка доны бын кӕнджени. Нӕ нӕ нал ӕй зонӕм, омӕй зындӕр венгез ник федту. Зыну ортӕны, зыну, зыну, зыну мигуда, шувӕзовын, ортӕны кӕс. Дыууӕ хӕжар, джи дыууӕ хӕжары стӕвты хъуамӕ хиза. Уӕллаг хӕжарӕй вроде бы бауагъта, уый сразу кодта. Дыууӕ хӕжар кӕслӕсы хсӕн кӕмӕн хъуамӕ хиза, уыдон нӕ, нӕ. Сон чи федта, шедта, ӕмӕ нал дӕр ныууадджынӕн, кусӕг дӕр нал бауӕндджын, ин ӕмӕ хиза. Константин Хасанович, утай все делаем, шамай венг куыд ӕмбӕлы хорошо. Ма айнен уыди крайний выход, никуыдӕм мын бой кӕнӕн ӕндӕр. Хъуыддаджы хъуамӕ мӕ ном саразай мӕ насусӕй викачиват кӕнӕм кӕм. Мӕ насусмӕ ничи кӕсти, насусмӕ чи иумӕ фӕстӕ забизоцо кӕнджи. Объектӕн бӕрнон чи у, уыдонӕн хицауады сӕрдар Джусойты Константин бахӕс кодта, цӕмӕй ӕруромой ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уыцы куыстытӕ ӕмӕ ноджыдӕр иу хатт баныхас кӕной цӕрджытимӕ. Мохӕн ам ӕндӕр хуызӕн, мӕнӕ уин горозӕн ӕндӕр фадатӕн нӕй. Мӕнӕн хъуамӕ кӕнӕ уӕд хъуамӕ ма саразон ливневка, фӕлӕ хъуамӕ джени шот мӕ вӕхӕзӕгты мӕ мачи рахъаз кӕнӕт уӕсте. Мачи рахъаз кӕнӕт. Мӕнӕ хенер выход агура. Нӕйджи выход орта лӕг мӕлгӕ фӕсӕ кодта. Ӕндӕр хуызӕн ӕндӕр саусвӕнг. Мӕ сосолт кӕнджа, фӕлӕ къӕвдой рӕстӕджы хом сумохӕн уджини вӕхӕзӕтты уджини болута. Мӕ бохизӕн ӕвджи. Уый фӕстӕ хицауады сӕрдар бабӕрӕг кодта 13 коммунары уӕнгыл ног хиды арӕзтад. Джусойты Константинӕн фехъусын кодтой, зӕгъгӕ, скъуыддзаг ӕрцыд сӕрмагонд техникӕйы фарст. Кусджытӕ дӕр сӕм ис фаг, боныгъӕд дӕр сын фадат дӕтты ӕмӕ ацы азмӕ цы хауы, уыцы куыстытӕ фӕуыдзысты рӕстӕгыл. На техника исправна, Главный, Джусойты Константин райгондӕй баззад Царзы микрорайоны арӕзтцӕуӕг сабидоны куыстыты темптӕй ӕмӕ гъӕдӕй. Ам ныры рӕстӕджы куыст цӕуы бӕстыхайы агъуысты бын фӕкӕныныл, афтӕ ма объекты цӕуынц сӕрдӕн куыстытӕ дӕр. Уыцы-иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы Леуахийы цӕугӕдоны рдыгӕй цы территори ис, уый сфидар кӕныны нысанӕн сӕрмагонд сисы арӕзтадыл дӕр. Йӕ азылдӕн хатдзӕгтӕ саразгӕ хицауады сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, иумиагӕй сисгӕ райгондӕй баззад арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕй. Козаты ӕфсымӕрты уынгыл цы проблемӕ сывзӕрд, уый аскъуыддзаг кӕныныл дӕр кусдзысты. По некоторым объектам у нас идет работа с опережением графика. Выходя эффект. Единственное опасение и проблема у нас вот с улицей Гузаева, у которой есть проблемы с ливнестоками. Ну, Я думаю, что, как заверил нас подрядчик, они договариваются сейчас с жильцами. Я думаю, эту проблему они в скором будущем устранят. Я думаю, что должны жильцы нам пойти навстречу, должны с пониманием отнестись к этому. Мы не для себя делаем, для жильцов. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзтцӕуӕг объектты куыстытӕ цӕуынц графикӕй раздӕр. Кокойты Анжела, Гуырдзыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Иуварс цӕуы хъӕуын цӕрджыты рагон проблемӕ. Цхинвалы районы хицӕн хъӕутӕм ныртӕккӕ ӕххӕст цӕуынц донуадзӕн куыстытӕ. Джусойты Константин бынаты федта аразджыты архайд ӕмӕ сын бахӕс кодта, цӕмӕй куыстытӕ цӕуой рӕвдз ӕмӕ азы кӕронмӕ цӕрджытӕ ифтонг ӕрцӕуой нуазӕны донӕй. Хицауады сӕрдар ма бабӕрӕг кодта Знауыры районы арӕзтцӕуӕг цӕрӕн хӕдзар дӕр. Рӕхджы Цхинвалы районы Къостайыхъӕу, Тъбет, Ход ӕмӕ Къусрет нуазыны донӕй ифтонг ӕрцӕудзысты ӕппӕт гуырахстӕй. Инвестицион программӕйы фӕлгӕты паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал кусы доны ног хӕтӕлы арӕзтадыл ӕмӕ баиу кӕндзысты Едысӕй Цхинвалмӕ магистралон хахмӕ. Абон хицауады сӕрдар Джусойты Константин бабӕрӕг кодта ам куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Ног хӕтӕлы арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц графикӕй раздӕр ӕмӕ ма рӕхджы ацы куыстмӕ ӕрӕвналдзӕн уӕлӕмхас бригада дӕр. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ ацы хъӕутӕм нуазыны дон хӕццӕ кӕндзӕн стыр гуырахстӕй. По графику Графикӕй раздӕр опережение. Азы кӕронмӕ ну фӕлӕ ӕртӕ джоши ӕртӕ къуыримӕ фӕлчыста. Тус не фылдӕр кӕнджыстӕм. На 3000 кубов, эн таккау на 2100 кубов, мӕ 3000 сарачыстам насосты. На 3000 кубов. Шӕмӕ ёс кучат кӕнӕм. Мӕ хъӕутӕм дӕр бупос. Хъӕутӕм Цхинвальский районимӕ ныхас кодтам, дзы водовик уста кӕмыты хъӕу. Мӕ хъуамӕ рашауи мӕ я сет кӕнджысты шах. Фену колонистасын кӕм сывӕру шӕмӕсти сахилия тӕвдӕм бойк. Джусойты Константин аразджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй куыстыты темптӕ ма фӕныллӕгдӕр кӕной ӕмӕ азы кӕронмӕ хъӕутӕ ифтонг ӕрцӕуой нуазыны донӕй. Уый фӕстӕ хицауады сӕрдар арӕзтады министрады минӕвӕрттимӕ бабӕрӕг кодтой Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы хиды арӕзтад. Ам ныры рӕстӕджы куыст цӕуы ног конструкцитӕн бындур ӕрывӕрыныл. Комавтодоры сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ объект эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фидӕн аз уалдзӕджы. Джусойты Константин ма бабӕрӕг кодта социалон нысаниуӕджы объект Знауыры поселочы 80-фатерон цӕрӕн хӕдзары арӕзтад дӕр. Ам ныридӕгӕн цӕуынц бӕстыхайы мидӕгӕй сӕрдыны куыстытӕ. Сӕвӕрдтой дзы хъармгӕнӕн системӕ ӕмӕ йӕм бауагътой рухс ӕмӕ дон. Кӕд боныгъӕд фадат радта, уӕд хӕрзарӕзт ӕрцӕудзӕн бӕстыхайы алфӕмблай дӕр, банысан кодта арӕзтадон фирмӕйы генералон директор Беппиты Инал. Отставание не. До конца года. Что состояние? Мене до конца года юлдар. По графику сейчас Буджин хкат. Разайда хкат буджин плитка кондуджинис. Инкад асфальт успевал кана мене бордуфта да. Нам стужиро дошто благоустройство да сендека раз. Мидегей. Мидегей уже сарствест полностью плитка вара. Ног ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхай уыдзӕн 12 хатӕнон ӕмӕ ӕхсӕз та ӕртӕхатӕнон фатеры. Объекты арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой ацы аз. Ӕмӕ аразджыты фӕнд у фидӕн азы фыццӕгӕм кварталы уый эксплуатацимӕ раттын. Кокойты Анжела, Гуырдзыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Кавказ, Урал, связующие нити. Равдыст ахӕм номимӕ байгом Уралы ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй йын ирон культурӕ ӕмӕ аивады историйы стыр нысаниуӕг. Йӕ байгомы сӕйраг нысан у зынгӕ композитор Галаты Барисы ном сӕнусон кӕнын. Уралаг аивадуарзджытӕ ӕвдисӕн уыдысты бирӕ уникалон ӕрмӕджытӕн. Равдыст цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодта нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стелламӕ дӕр. Фыццаг хатт Уралы байгом нӕ республикӕйы равдыст «Кавказ-Урал. Связующие нити» ӕмӕ уагъд ӕрцыд композитор Галаты Барисы музыкалон драма «Нарты Батрадзы» историон премьерӕйыл 80 азы сӕххӕсты цытӕн. Мадзал сорганизаци кодтой Галаты Барисы хӕдзар-музейы фонд ӕмӕ Свердловскы области культурон-патриотон фонд «Центр содействия». Министерство культуры нас поддержало. Кстати, письмо тоже надо вам показать, это письмо, где написано, что вот ваш проект к истории постановки этой великой Нарты Батрадз получил поддержку Министерства культуры Свердловской области. И вот так этот проект получил поддержку, потому что повезти отсюда все это, приехать, подготовить, вы, вот эти вот вещи, это столько работы. Гаглойты Лиана куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ равдысты равӕрд цы ӕрмӕджытӕ ӕрцыдысты, уыдон фӕлхатт кӕнынц ӕмӕ сӕ иуӕй-иутӕ та сты оригиналон ӕрмӕджытӕ Галаты Барисы хӕдзар-музейы. Организатортӕ бакодтой стыр куыст, цӕмӕй равдыстмӕ ӕрбацӕуджытӕ банкъарой музыкалон драма Нарты Батрадзы сывӕрӕны ӕцӕгдзинад, кӕцы Гаглойты Лианайы ныхӕстӕм гӕсгӕ у историон цау. Какая сила была у этих людей, какая мощь. В 1942 году война, что все силы отдаются фронту, половина труппы ушла на фронт. Денег, сами понимаете, что все для фронта. У нас квитанции лежат, сколько денег отправлялось лично Галаевым и еще от театра. И тем не менее они вот замахиваются сделать такой... Вы понимаете, что опера – это самое дорогое искусство. Это очень дорогое искусство. Это симбиоз всех искусств. Там должно быть показана и оркестровая, значит, мощь, и артистическая драматургия. Да? Сама основа текста должна быть очень такая грамотная. В общем, художественная сторона. И это все они смогли сделать. Экспонаттӕ равӕрд ӕрцыдысты фестырдӕргонд халдихтӕй, се хсӕн сты диссаджы хуызы бахъахъхъӕд чи рцыдысты, уыцы оперӕйы партитура, оркестры парти, либретто, оперӕйы музыкалон нывӕзт, афишӕтӕ, эскизтӕ, сценӕ ӕмӕ архайды хайадисджыты фотонывтӕ, спектаклы программӕ, кӕцыйы сфӕлындзыдта зындгонд нывгӕнӕг Тугъанты Махарбег. Мы расширили выставку за счет того, что, во-первых, глубже дали, знаете, ареал постановки. Потому что мы же говорим о том, что это было поставлено, когда рядом был фашист. И мы вот эту вот обстановку Кавказской битвы, мы вот еще по ней дали материалы. Ну, чтобы как-то ощутимо было. И вы знаете, это сыграло роль, потому что вот все стали говорить, боже мой, так это же надо говорить об этом на уровне известных фактов о Шостаковиче, да? Когда Шостакович писал, вы знаете, в осажденном Ленинграде 7-ю симфонию. И это все считают актом героизма и мужества, потому что мало написать, а еще исполнить. И здесь то же самое мы видим. Вот если бы он только написал, Галаев, вот эту потрясающую музыку, потрясающему тексту. Равдысты фӕлгӕтты ӕвдыст ӕрцыд концерт дӕр, кӕцыйы зындгонд ирон композиторы номыл бацӕттӕ кодтой уралаг артисттӕ ӕмӕ музыкалон колледжы ахуыргӕнджытӕ. Было вот открытие выставки, отдельно были обсуждения и отдельно полноценный академический концерт. И вот на этом концерте пели, во-первых, такие академические были представлены силы. Это сам колледж, это Катеринский оркестр, это вокалисты, ведущие певцы оперного театра Екатеринбурга и оперного театра из Перми. Равдыст ссис ноджыдӕр иу ӕцӕг Ирыстон ӕмӕ Уралы адӕмты хсӕн ӕмӕ йын ирон культурӕ ӕмӕ аивады историйы стыр нысаниуӕг, банысан кодта Галаты Барисы номыл культурон фонды директор Гаглойты Лиана. Биазырты Стелла, Чехойты Альдина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Бирӕ ирон лӕппутӕ равдыстой хъӕбатырдзинад ӕмӕ систы сӕ раттӕг адӕмы хъайтартӕ. Уыдон нымӕцы ис Хуыбылты Валери дӕр. Ирыстоныл уӕззау бонтӕ куы ракодта, уӕд Валери дӕр ӕрлӕууыд йӕ адӕмы фарсмӕ ӕмӕ хъӕбатырӕй тох кодта йӕ адӕмы барты сӕрыл. Абон ууыл сыххӕст уыдаид 57 азы. Ӕмӕ йын кӕд бирӕ рацӕрын нӕ бантыст, уӕддӕр йӕ бӕстӕйы историйы ныууагъта арф фӕд. Уый къухдариуӕгады бын арӕзт ӕрцыд нӕ республикӕйы хъахъхъӕнынады министрад. 1990 азы хайад райста Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны конфликт ӕрбиноныг кӕныны фӕдыл Сочӕйы цы бадзырд бафыстӕуыд, уым. Уыд Абхазы хӕсты хайадисӕг дӕр ӕмӕ йӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд ацы бӕстӕйы уӕлдӕр хӕстон хорзӕх Леоны орденӕй. Хуыбылты Валерий гадзрахатӕй фӕмард лӕгмарты къухӕй 1998 азы 31 майы Дзӕуджыхъӕуы горӕты. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ. Спортивон комплекс Олимп-ы уагъд ӕрцыд карабинӕй практикон ӕхстӕй ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президенты кубок рамбулыны фӕдыл ерыстӕ сыхгӕныны ӕмӕ уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Спортсментӕ арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Ерыстӕ сорганизаци кодта ацы хуызы спортӕй нӕ республикӕйы федераци сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ, Санкт-Петербурджы спортивон федераци ӕмӕ спортивон ӕхсты клуб Невский-имӕ иумӕ. Хуссар Ирыстойнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг спортсментӕй дарддӕр ма ерысты хайад райстой Абхаз, Беларус, Казахстан, Хъыргъызстан, Таджикистан, Швейцари, Сомихстон, Канада, Молдова ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Кто-то проехал тысячи километров, чтобы принять участие в них как спортсмен. Я хочу от всей души вас всех поблагодарить. Каждый из вас внес свою лепту в этот по-настоящему, на мой взгляд, гигантский успех. Впервые в истории двух стран, Южной Осетии и России, произошли такие соревнования. У нас участвовало почти, не почти, а ровно 12 стран-участников. Это почти 60 человек спортсменов. Огромная судейская бригада, которые тоже приехали из разных стран, несмотря на различные трудности, которые пришлось им преодолеть. И вот благодаря всем вам этот праздник, спортивный праздник состоялся. Куыд спорты официалон хуыз, афтӕ практикон ӕхст Уӕрӕсейы фӕзынд 2006 азы. 2014 азы спорты ацы хуыз регистраци ӕрцыд нӕ республикӕйы дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ санкцитӕ бакӕнын ӕмӕ спортсментӕн ӕндӕр бӕстӕтӕм ацӕуыны бар куы нал ис, уӕдӕй фӕстӕмӕ уӕрӕсейаг спортсментӕн ацы ерыстӕ кӕй сты фыццаг ӕхсӕнадӕмон. Ныр уыдонӕн фадат фӕзынд кълӕсты дӕсныты нӕмттӕ райсынӕн, уымӕн ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон кълас лӕвӕрд ӕрцӕуы ӕмбӕлон ерысты рӕстӕджы. Это спортивный, международный, по-настоящему хорошо организованный матч, который был проведен на гостеприимной земле Республики Южная Осетия. Ни для кого не секрет, что уже второй год мы живем в обстановке, когда международные федерации, не включая, к сожалению, Конфедерацию практической стрельбы, не допускают россиян для участия в международных соревнованиях, а также препятствуют для проведения таковых на территории нашей прекрасной Родины. Таким образом, нас, конечно же, хотят заставить что-то сделать, изменить свою точку зрения, изменить свой уклад жизни, признаться, сознаться или, может быть, даже сдаться. Благодаря нашим братьям из Республики Южная Осетия ни у кого это никогда не получится. Нам были открыты гостеприимные двери этого прекрасного региона, этой прекрасной страны. Нам была оказана поддержка и помощь от местных властей, от местных единомышленников, от тех ребят, с которыми мы занимаемся. Ничто так не сплачивает, как совместная борьба, совместная работа и совместные достижения. Подводя черту под этим мероприятием, я хочу сказать, что это не последнее мероприятие в Южной Осетии такого рода и толка. Оно было стартом, пилотным проектом для серии матчей как в России, так на территории Южной Осетии. Антон Назаров ӕмӕ Ӕлборты Алан хайад райстой Президенты Кубок рамбулыны ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон ерысты уӕлахиздзауты ӕмӕ призерты схорзӕхджын кӕныны цытджын церемонийы. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты хсӕн ис чызджытӕ дӕр, кӕцытӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Нӕ республикӕйы практикон ӕхсты райрӕзты хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Ӕлборты Алан ӕмӕ Антон Назаров хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон сӕргълӕууӕджы бузныджы фыстӕджытӕй. Позвольте поприветствовать вас от имени президента Республики Южная Осетия Алана Эдуардовича Кадыева. Пожелать вам дальнейших успехов не только в спорте, но и на долгом, счастливом жизненном пути. Особенно благодарность иностранным делегациям из дружественных стран. Хъахъхъӕнынады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй ерысты организатортӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады хӕстон хӕлардзинады майдантӕй. Для нас, не только для Министерства обороны, но для Республики Южная Осетия очень важно развитие прикладных видов спорта. А практическая стрельба – это, по-моему, тот вид спорта, которым владеют практически все наши граждане. И церемония награждения прекрасно показала, что значительное число награжденных представляли нашу республику. Спасибо всем спортсменам. Цытджын церемони фӕцис концертон программӕйӕ. Уагъд цыдысты фыццӕгӕмӕй фӕндзӕм ноябрмӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы уагъд цыдысты фыццаг хатт. Тыбылты Эльвира, Медиуты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы Районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 5 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.